Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh. Meih mingh haaix, mienh muoz-doic? Yie Leiz Zaan tov za'yietv taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi meih hnamv jienv meih mingh haaix nyei fai? Fai meih mingh haaix nzuonx daaih da'fai? Oc, ih hnoi yie mingh nziaauc nyei jangc dorn oc, yie mbuo mingh caangh laangh jiu-baang nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh bun yie mbuo maaih qangx caux jienv jiu-baang fu-sux Ziouv. Oc, mienh muoz-doic, oc, mbuo mingh haaix, meih mingh haaix, maiv gunv meih mingh haaix, yaac tov Ziouv Tin-Hungh caux meih dongh yiem, meih mingh zoux haaix nyungc gong, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih orqc. Se gorngv taux kuv sic nyei jauv wuov oc. Jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv nyei houc dauh meih mingh haaix. Naaiv yiem Meiv Guoqv hnyangx-hnyangx yaac maaih wuic, se maaih orqc fu'jueiv nyei wuic, yaac maaih mienh lunx mienh nyei wuic. Mienh lunx mienh nyei wuic nor, ninh mbuo longc wuov Meiv Guoqv waac gorngv aqv. Hnangv yiem Taiv deic nor orqc, mienh lunx mienh nyei wuic longc Taiv waac gorngv. Liuz ih zanc yaac yiem wuov Jaav-Zei Guoqv yaac jiez gorn orqc maaih wuic, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, gorngv mbuo nyei norm guoqv, mbuo yiem norm guoqv mbuo orqc wuov jiu-baang koi wuic bun mbuo gunv mingh orqc. Mbuo maiv zeiz gorngv kungx mingh buangh mienh muoz-doic hnangv, mv baac mbuo mingh bieqc wuic weic laanh orn laanh nyei hnyouv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov orn mbuo nyei hnyouv orqc. Se gorngv maaih koi wuic nyei jauv nor gunv mingh orqc, mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac se gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiez daaih. Naaiv aqv nor, mbuo ih zanc mbuo caux jienv Meiv Guoqv mienh muoz-doic bieqc wuic, se ninh mbuo bieqc ziangx mi'aqv, ninh mbuo duqv haiz mi'aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv mbuo yiem wuov Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem La'zaa Guoqv, Canada Guoqv, Faa^lang^setv Guoqv fai baac guoqv wuov orqc, mbuo haih duqv lomh nzoih muangx naaiv fin-saeng zunh kuv fienx. Mbuo janx duqv nyei fai fin-saeng gorngv taux haaix yiemc Ging-Sou? Se zeiz nyei orqc, Yonaa Sou aqv. Yonaa ninh biaux Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh biaux Tin-Hungh? Ninh biaux Tin-Hungh maiv oix zunh kuv fienx fai? Se maiv zeiz orqc. Ninh hnamv zunh kuv fienx. Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx, ninh mingh nyei. Mv baac ninh mingh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mingh nyei dorngx nyei fai? Orqc, mbuo aengx lomh nzoih daaih doqc yiem naaiv Yonaa Sou da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Orqc, fin-saeng gorngv jiex daaih mi'aqv, ih hnoi mbuo aengx haiz deix mv gaengh ziangx. Liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx orqc, maaih buo yiemc muangx buo nzunc. Orqc, naaiv bun mbuo koi mbuo nyei Ging-Sou, Yonaa Sou da'yietv zaang, dangh mbuo caux jienv fin-saeng doqc oc. Dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv, ninh oix nduov mbuo leiz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Yiem Yonaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Maaih hnoi Ziouv mbuox Aa^mitv^tai nyei dorn, Yonaa, Meih mingh wuov norm domh zingh, Ni^naa^we. Hnangv naaic, Tin-Hungh caux baamh mienh gorngv waac nyei. Tin-Hungh caux Yonaa gorngv waac nyei. Tin-Hungh jiu tong caux Yonaa nyei. Mienh muoz sienx nyei fai? Gorngv ih zanc ih jaax hnoi Tin-Hungh yaac caux ninh nyei naamh nyouz gorngv waac nyei. Ndaawitv Hungh Diex fiev nyei nzung, ninh hnangv nor gorngv, Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuc baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix jiex jien jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, dongh yiem mueiz-pengx liouc cuotv nyei mueiz-dorngh. Dongh gorngv Ziouv nyei waac zien nyei, diuh diuc baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex jiem. Gorngv mbuo mangc Janx-Taiv waac gorngv น่าปรารถนายิ่งกว่า, baac mbuo mienh waac faan daaih gorngv gauh jaaix hnangv. Baac se gorngv mbuo mangc Janx nyei waac gorngv น่าปรารถนายิ่งกว่า, bun yie haiz hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih deix diuc hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei waac gaam, Tin-Hungh nyei waac jaaix, Tin-Hungh nyei waac zien, mbuo haiz maaih hnyouv oix duqv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Oix duqv Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex duqv jiem. Oix duqv Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex zien jiem fai? Hnangv naaic waac nyei eix leiz gorngv yie oix duqv Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex zien jiem. Maiv zeiz kungx hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gauh jaaix jiem hnangv, mv baac oix duqv caux jienv, oix duqv daaih benx mbuo nyei. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo maiv hnangv Yonaa. Mbuo haiz Tin-Hungh mbuox taux haaix nyungc mbuo, mbuo zungv oix a'hneiv nyei gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Tin-Hungh mbuox yie hnangv naaiv. Yie jangx taux dongh yie mbuo kuv jangx maaih revival yiem wuov Janx-Taiv deic-bung ภาคเหนือ wuov, dongh yie mbuo mienh lunx mienh fongc horc maengc mingh doqc Ging-Sou, ziex norm Ging-Sou horqc dorngh. Wuov norm ziangh hoc zungv maiv horqc saeng daaih aqv, mv baac dongh hnyangx Tin-Hungh fingx, Zingh Haaix fingx, พะเยา fingx, wuov Zingh Maix naaic, mienh lunx mienh ziex baeqv dauh ziouc, wuov ninh mbuo fingx jiex daaih nyei wuic naaic, sung buoz gorngv yie laengz doqc Ging-Sou zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie beic dauh dongh deix. Ging-Sou horqc yiem ขอนแก่น, อุดร, สะลอ, สุราษฎร์ธานี, Zingh Maix, buangv nzengc, zipv maiv hingh mienh lunx mienh doqc Ging-Sou. Liuz, ninh mbuo hiuv duqv gorngv gengh oix haiz Ging-Sou nyei waac, gengh oix hiuv Ging-Sou nyei waac, gengh oix zoux Tin-Hungh nyei gong douc Ging-Sou nyei waac. Jiu-baang mienh mingh haaix koi wuic naaic za'gengh buangv nzengc. Dorngx naaic maiv gorngv nqemh, maiv gorngv nqemh dorngx. Yie mbuo mingh พะเยา koi domh wuic naaic, พะเยา nyei Ging-Sou horqc dorngh naaic, ninh mbuo zoux daaih dorngx maiv gaux duqv 1000 mienh bueix. Ninh mbuo bueix ndau wuov ndau-njang hnangv. Ndau สนาม ndau-njang naaic, ndau wuov mingh bueix naaic, corng liuh bueix, maaih deix zungv mv zuqc corng liuh, bueix naaic aqv. Da'zimc jienv ga'ndiev liuz bueix hnangv. Tin-Hungh gengh fingx liuz gengh ngorc Tin-Hungh nyei waac, gengh mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Jangx duqv อาจารย์วีรชัย zunh doz maiv gaengh dorng. Jiez gorn zunh taux ndaamv-jauv hnangv, mienh ngongx nguiz nyiemv cuotv daaih gueic jienv naaiv buangv nzengc aqv. Dau Tin-Hungh nyei qiex, mbuoqc Tin-Hungh. Yiem Zingh Haaix, yie mingh wuov koi wuic, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienh goiv hnyouv camv, jorm hnyouv haic. Mv baac ih zanc maiv hnangv naaic. Ih zanc maiv hnangv naaic. Ih zanc Ging-Sou horqc dorngh jiez gorn maiv maaih horqc saeng, horqc saeng zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec. Maiv maaih mienh lunx mienh oix fongc horc maengc zoux Tin-Hungh gong. Maiv maaih mienh lunx mienh oix hiuv Ging-Sou nyei waac. Jiez gorn zunc baamh gen, jiez gorn zunc zinh zunc nyaanh, zoux zunc mengh dauh mengh hoc, bungx ndortv Tin-Hungh nyei gong, namx jienv njiec. Leih maiv go mbuo domh mienh wuic, zinh ndaangc buangv nzengc dorngx, mv baac zoqc jienv njiec. Liuz Singx Bou wuic hoqc taux hnangv nor dorh jiu-baang biaa hnoi mv gaux. Ih zanc hnangv nor, maiv maaih aqv. Meih mingh haaix, meih mingh haaix, mbuo mingh haaix. Mbuo mingh haaix se daaih bungx ndortv Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mingh haaix se daaih bungx ndortv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mingh haaix se daaih maiv jorm hnyouv taux hoqc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mangc duqv cuotv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih dau duqv zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo mingh haaix. Za'gengh oix zuqc dau ziangx nyei cingx daaih haih zorc. Se gorngv mbuo dau maiv ziangx, mbuo tuix zingh, mbuo jaiv sin, mbuo maiv haih duqv zorc. Iu-Mienh jiu-baang maiv duqv zorc se gorngv mbuo maiv lomh nzoih tengx jienv lomh nzoih dau duqv horpc Tin-Hungh gorngv, yie ih zanc mingh haaix, mingh taux haaix mi'aqv, weic haaix diuc Tin-Hungh nyei jiu-baang hnangv ih zanc nor, weic zuqc yie yiem naaiv norm dorngx zuqc fai maiv zuqc, doix Tin-Hungh oix bun yie yiem nyei fai mv doix. Liuz Tin-Hungh haih zorc mbuo. Se gorngv mbuo haih samx duqv cuotv mbuo ganh, mbuo nqaai nqaatv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Bun mbuo nqaai nqaatv jienv ganh nyungc. Zuiz baeng mbuo mingh ndongc haaix go mi'aqv, leih Ging-Sou ndongc haaix go mi'aqv. Fai Ging-Sou baeng mbuo leih zuiz ndongc haaix go mi'aqv, bun mbuo samx ganh liuz dau Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, Yonaa ignore Tin-Hungh nyei qiex. Naaiv benx yietc nyungc sai, dongh hiuv duqv gorngv oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ignore Tin-Hungh nyei qiex. Se gorngv mbuo maaih ignore Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv buatc Tin-Hungh waac longc jienv, maiv ปรารถนา Ging-Sou nyei waac, maiv maaih hnyouv ngorc Ging-Sou nyei waac, naaiv benx yietc norm sai, Yonaa nyei sai aqv. Yonaa nyei jangx-hoc aqv. Aeqv, dongh wuov za'gengh oix zuqc goiv hnyouv, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh duqv aqv. Da'nyeic, Yonaa gem jienv zuiz yiem ninh nyei maengc. Naaiv benx da'nyeic norm jangx-hoc, Yonaa nyei jangx-hoc, gem zuiz. Yonaa maaih haaix nyungc zuiz? Yonaa cuotv seix daaih, ninh nyei mbuox heuc Yonaa, maaih eix leiz gorngv baeqc gopv, cing-nzengc, suonc hnangv baeqc gopv nor. Baeqc gopv nyei fangx zeiv doix Singx Lingh. Singx Lingh hnangv baeqc gopv. Yonaa yaac gorngv ninh hnangv baeqc gopv. Ninh cuotv seix daaih benx wuov zunh doz sai nyei biauv zong mienh, tengx Tin-Hungh douc waac nyei biauv zong doic nyei mienh. Hnangv naaic Yonaa maaih yietc diuc hnyouv maux, ceng-hlo, benx ceng-hlo nyei zuiz, zaangv mengh dauh nyei zuiz. Lengc jeiv nyei gorngv taux Tin-Hungh mbuox ninh mingh Ni^naa^we. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mingh Ni^naa^we. Ni^naa^we, yie fungc mingh ndongc naaic waaic, ndongc naaic la'hlopv. Ni^naa^we benx Atc^si^lie Janx. Mv fingx mienh naaiv, mv fingx Janx, Ni^naa^we naaiv norm mungv nyei cuotv norm leiz gorngv mbuo maiv maaih loz dapv janx-zaqc. Da'faanh haaix dauh zoux dorngc, wetv ninh nyei m'zing cuotv, gaatv ninh nyei buoz guangc, liuz dorh ninh nyei ndopv maeqv nqoi, haih corng jienv ndau bun norqc nyanc, maiv dungx dorh mingh dapv loh. Hnangv naaiv nor zoux, aeqv, ninh mbuo benx orqv haic nyei mienh, hnyouv doqc haic nyei mienh. Se gorngv heuc yie mingh zunh gorngv Tin-Hungh heuc meih mbuo goiv hnyouv oc, yie fungc zoux. Yie hnangv nor haih mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, aengx bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih maaih qangx aengx haih duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yie fungc zoux naaic, ndongc naaic orqv, ndongc naaic waaic, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo sueih Tin-Hungh dingc aqv. Mangc gaax, naaiv benx cing-nzengc mienh nyei zuiz. Kuv mienh nyei zuiz hnangv nor. Cing-nzengc gorx siangx, maiv maaih aax hnyouv hnamv, hnyouv korv-lienh mienh. Cing-nzengc gorx siangx oix zuqc zaangv gorngv yie naaiv longx nyei mienh, yie haaix nor mingh gorngv taux mienh waaic mienh, caux mienh waaic mienh gorngv waac. Naaiv benx Yonaa nyei zuiz. Se gorngv yie mingh aengx dorh kuv fienx mingh zunh mbuox ninh mbuo goiv hnyouv wuov nyungc aqv, yie nyei doic, dongh caux jienv yie zoux cing-nzengc mienh wuov hnangv nor mangc yie. Ninh mbuo hnangv nor buatc yie. Hnangv naaic yie mv mingh zoux nyungc gong, hitv dangh mienh mangc yie, mangc piex yie. Yie zaangv yie ganh nyei mengh dauh hnangv. Yie zaangv yie ganh nyei mengh hoc hnangv, yie mv zoux ei Tin-Hungh. Naaiv benx zuiz dongh bingx jienv yiem Yonaa nyei hnyouv, bun ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh taux. Mbuo buatc naaiv hnangv haaix nor? Da'yietv zaang aqv, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh biaux mingh Taansitv, Tin-Hungh bun mbiauz naqv ninh. Liuz mbuo buatc da'nyeic zaang ninh yiem mbiauz nyei ga'sie daux gaux nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, Tin-Hungh bun mbiauz liev ninh cuotv. Aeqv, da'faam zaang ninh za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac bieqc Ni^naa^we Mungv mingh zunh doz. Ninh zunh doz liuz, Ni^naa^we Zingh nyei mienh goiv hnyouv nzengc. Hungh yaac jaiv nqoi ninh nyei hungh nyei lui daaih, zuqv jienv ga'sorpc lui, mbaapv njiec ndau mingh tov Tin-Hungh guangc zuiz, mbuo gengh dorngc haic aqv. Baeqc fingx, Ni^naa^we baeqc fingx cuotv daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbeu mbeu nyei tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, zei maiv nyanc haaix nyungc. Liemh hungh diex yaac zei maiv nyanc haaix nyungc, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Yonaa faaux jiex mbong mingh qiex jiez Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnangv nor zoux? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh ndongc naaic hnyouv ndaauv, guangc duqv deix mienh nyei zuiz njiec? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnangv nor? Liuz aeqv, mingh zueiz jienv yietc norm dorngx gu'nguaaic mbong mangc. Yiem wuov mv buangv hnyouv qiex jiez Tin-Hungh, nyutc jorm daaih, Tin-Hungh ziouc bun diuh hmei nor cuotv daaih mbiorngz jienv ninh nqorngv. Ninh ziouc a'hneiv haic, Yov, ndongc naaiv jorm, Tin-Hungh bun diuh hmei cuotv daaih mbiorngz jienv ninh nqorngv, haih bun yie laangh nzengc, yuoqv gorx ndongc naaiv, laangh nzengc kuh yiem gorx. Hitv dangh Tin-Hungh ziouc bun gaeng daaih ngaatc diuh hmei nqaai mingh, ninh ziouc qiex jiez haic. Zoux haaix nyungc diuh hmei aengx nqaai mi'aqv, maiv maaih hnyouv torngv nyei nqorngv. Zoux haaix nyungc hmei aengx nqaai mingh, bun maiv nyutc daaih korngv nyei nqorngv. Ninh nqorngv nziex daaih hnangv leih mv go yie nyei mv bei lorqc. Maiv hmei daaih torngv nyei m'nqorngv bun nyutc fui yie ndongc naaiv jorm. Maaih nyutc yiem naaiv nyei. Liuz, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Yonaa, mv diuh hmei meih gunv mv zuqc njiec qaqv zuangx. Yie bun ninh cuotv daaih torngv meih nyei m'nqorngv, meih zungv buatc ndongc naaic maaih jaax-zinh. Ih zanc hmei nqaai mingh, yaac mv zeiz meih zuangx cuotv daaih, zoux hnyungv meih ndongc naaic korv-fiqv. Liuz meih mangc gaax Ni^naa^we Zingh, mienh ndongc naaic camv yietc zungv Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih. Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih nyei mienh, mv gunv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, mv baac ninh mbuo maaih lingh wuonh, ninh mbuo qiemx zuqc duqv njoux nyei, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh goiv ninh mbuo nzuonx nyei. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei buoz-dauh, baamh mienh benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Yietc norm zingh nyei mienh ndongc naaic camv, meih zoux hnyungv mv korv-fiqv deix mienh nyei lingh wuonh? Meih kuv fiqv mv deix hmei zoux hnyungv? Meih korv-fiqv mv diuh hmei zoux hnyungv? Meih zuqc jangx gaax meih hnamv duqv horpc nyei fai? Naaiv mbuo buatc taux Yonaa gem jienv, siou jienv mau nyei zuiz yiem ninh nyei hnyouv, siou jienv zaangv mengh dauh nyei eix leiz yiem ninh nyei maengc. Zaangv mengh dauh nyei eix leiz zoux bun ninh maux, maux taux gauh guai Tin-Hungh, maux taux gauh cing-nzengc Tin-Hungh, zoux eix leiz gauh cing-nzengc Tin-Hungh. Gorngv yie mv mbuox deix mienh nor, sueih ninh mbuo daic, sueih ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, sueih ninh mbuo baaic. Tin-Hungh gorngv korv-lienh haic, zuqc mingh mbuox ninh mbuo goiv hnyouv, mv baac ninh gorngv, yie mv muangx, yie mv mbuox. Zuiz dongh naaiv nyungc zuiz gem jienv yiem Yonaa nyei maengc, zoux bun Yonaa maiv muangx Tin-Hungh. Giduc mienh maaih mbu'ziex dauh hnangv Yonaa nyei, yie mv mingh mbuox deix mienh nor, sueih ninh mbuo sipv mienv, sueih mienv morh ninh mbuo. Yie mv mingh gorngv kuv fienx, yie mv mingh gorngv cing-ginx. Yie naaiv cing-nzengc nyei mienh, yie yiem leiz-baaix dorngh zaangv yie ganh cing-nzengc daaih ceng Tin-Hungh duqv. Tin-Hungh naaic hnyouv ndaauv haic, zungv haih gorngv gaax Tin-Hungh hngongx nyei ndongc naaic waaic, mv baac se aengx gorngv heuc ninh mbuo goiv hnyouv. Mv kaav deix gorngv mi'aqv. Mv gorngv haih hinc eix leiz. Yie mv zoux lorqc. Tin-Hungh mbuox yie zoux, yie mv zoux lorqc. Yie mingh yie ganh diuc jauv hnangv. Hnangv nor, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, bingx zuiz, bingx maux nyei zuiz ninh mbuo hnyouv. Maiv Yonaa nyei eix leiz. Orv, mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih jaax hnoi Ziouv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Orv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, benx Ziouv Tin-Hungh dongh wuov mbuo m'zing mangc maiv buatc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih zuiz buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo maiv haih mangc duqv buatc Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac nyei se yiem wuov Ziouv Ging-Sou. Orv, mbuo doqc wuov naaiv aqv se benx Ziouv nyei waac, Ziouv caux mbuo gorngv. Mv baac nor hnoi-hnoi mbuo doqc nor mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh orv bun mbuo haih muangx duqv haiz. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic doqc Ging-Sou naaic benx hnangv wuov pou-tong nyei sou hnangv, doqc hiuv maaih wuonh zaang, hiuv duqv jorm-loc, mv baac maiv bieqc taux ganh nyei maengc, weic zuqc mv maaih Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh, weic zuqc mbuo mv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux mbuo gorngv, kungx haiz caux ganh dauh gorngv hnangv. Mv Fai maaih deix doqc Ging-Sou yaac kungx jangx taux ganh dauh hnangv naaiv aqv, gorngv taux wuov dauh aqv, gorngv zuqc wuov dauh aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo mingh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem wuov leiz-baaix hnoi naaic, mbuo zuqc zatv hnyouv njiec muangx weic mbuo ganh orqc. Nor Ziouv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac ih hnoi Ziouv yaac naaic gaax gorngv, meih mingh haaix, mbuo mingh haaix, liuz zanc aqv, meih mingh haaix? Nor orqc, Ziouv naaic mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mingh haaix? Gorngv taux wuov Yonaa orqc, ninh mingh dorngc jauv. Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mingh Ni^naa^we, ninh hiuv nyei jauv hnangv haaix nor mingh, mv baac ninh maiv ei jienv zoux. Orqc, ziex nzunc Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, mbuo hiuv nzengc, mbuo yaac maiv ei jienv zoux nyei a'leiz se mbuo yangh dorngc jauv mi'aqv. Nor orqc, maaih deix fin-saeng gorngv deix Aa^me^li^gaa waac gorngv wuov orqc, Yonaa ninh ignore nor orqc, gorngv se ninh haiz liuz mv baac mv zoux. Se sueih bin Tin-Hungh nyei waac oix gorngv haaix nor sueih bin gorngv yie mv ei jienv zoux. Naaiv aqv, nor orqc, Yonaa aqv, ninh hnangv naaiv nor. Liuz fin-saeng mbuox mbuo orqc gorngv, se gorngv mbuo maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mbuo maaih hnyouv ceng-hlo nyei a'leiz se mbuo maaih hnyouv maux. Hnyouv maux se benx yietc nyungc zuiz. Ziouv mbuox mbuo gorngv bun mbuo orqc, hnangv haaix nor cuotv mingh zunh kuv fienx. Gorngv mbuo maiv zunh kuv fienx yaac benx yietc nyungc zuiz. Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem weic Ziouv. Nor maaih deix sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh sienx daaih o, yie duqv njoux mi'aqv, mbuo naaiv hnangv orqc, mv hlo faaux yiem Ziouv nyei jauv liuz orqc, maiv zunh kuv fienx, corc kungx bangc ganh dauh bun ganh dauh tengx ninh hnangv. Naaiv se mv zeiz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Orqc, mienh muoz-doic, zunh Ziouv nyei kuv fienx nyei a'leiz se mbuo daux gaux, orqc, daux gaux weic Ziouv Tin-Hungh gong-mienh, daux gaux weic jiu-baang, daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz dongh maiv sienx Ziouv Tin-Hungh, naaiv yaac benx norm gong. Mbuo fongc horc nyaanh zoux Ziouv Tin-Hungh gong, naaiv yaac zunh kuv fienx fih hnangv nyei. Mbuo tengx mienh orqc, maaih hnyouv korv-lienh mienh, mienh muoz-doic, naaiv yaac zunh kuv fienx fih hnangv nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, o, yie hiuv aqv, yie duqv Ziouv Tin-Hungh tengx yie nzaaux nzengc nyei zuiz mi'aqv, yie hnangv haaix hnoi daic nor yie duqv yiem njien-youh jiex nyei dorngx mingh caux Ziouv yiem. Yie la'guaih yiem hnangv zuov caux hnoi daic duqv mingh caux Ziouv yiem. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnangv naaiv nor hnamv. Naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen naaiv se za'gengh nyei benx ziangh hoc jaaix haic, bun mbuo yiem weic Ziouv. Orqc, bun mbuo nyei maengc ziux Ziouv Tin-Hungh nyei njang, maiv gunv mbuo mingh haaix, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mingh tengx mienh bietv gong fai mingh jaauv gong, orqc, bun mbuo ziux Ziouv Tin-Hungh nyei njang, bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo. Orqc, mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo daux gaux naaic gaax Ziouv Tin-Hungh, oix bun mbuo yiem haaix, oix bun mbuo zoux haaix nyungc gong. Maaih deix naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic yaac fih hnangv nyei mbuo fu-sux Ziouv. Lengc jeiv nyei maaih deix mbuo nyei hmuangv doic qiemx zuqc bun mbuo tengx, maaih deix ninh mbuo butv baengc. Nor gorngv mbuo maaih qangx tengx ninh mbuo, gunv tengx. Orqc, ih jaax hnoi se maaih mienh butv baengc nzauh fai maaih deix naaic mbuo heuc butv ndin nyei baengc fai ziex nyungc heuc nyei, weic zuqc ninh mbuo nqorngv-famv maaih baengc daaih hoic ninh mbuo. Nor naaiv nyungc mienh ninh mbuo qiemx zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv nyei waac, ninh mbuo haih longx faaux duqv. Orqc, ndie haih tengx deix ninh mbuo, bun ninh mbuo baav deix ninh mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo haih longx naaic, mbuo zuqc maaih hnamv nyei jauv tengx ninh mbuo. Naaiv nyungc gong naaic gengh hniev nyei, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Maiv daan gorngv tengx mbuo nyei muoz-doic hnangv, mbuo buatc mienh orqc, ga'nyiec nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, yaac zeiz bun mbuo longc hnyouv nyei tengx ninh mbuo. Naaiv nyungc mienh orqc, Ziouv yaac hnamv ninh mbuo fih hnangv nyei. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv orqc nor, gorngv taux mingh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, Yonaa ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh, ninh a'hneiv nyei mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, mv baac ninh mingh maiv zuqc dorngx, zeiz nyei fai ninh horpc zuqc mingh Ni^naa^we, mv baac ninh mingh Taarsitv, mingh ganh bung. Nor orqc, yie jangx zuqc yie ganh nor, ih hnoi yie buangh caux nyei doic, yie mbuo lomh nzoih daux gaux. Ih zanc orqc, yie mbuo lomh nzoih tengx wuov jiu-baang zunh kuv fienx bun wuov Houv Saeng, dongh wuov ninh mbuo yiem ganh norm guoqv wuov orqc, daaih hoqc waac ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Nor maaih ziex dauh yiem Zong-Guoqv nyei daaih, maaih deix yiem Jauv-Zei Guoqv daaih, Taiv deic daaih. Yie mbuo zunh kuv fienx bun ninh mbuo. Liuz yie mbuo i dauh jangx zuqc jiex daaih wuov, yie mbuo maaih hnyouv oix cuotv norm guoqv, oix mingh zunh kuv fienx. Oix yie mbuox Ziouv Tin-Hungh dorh yie daaih guangc naaiv norm guoqv zoux hnyungv, yie nzuonx Taiv deic, yie oix mingh Jauv-Zei Guoqv mingh zunh kuv fienx bun Iu-Mienh duqv muangx, oix mingh lorz ninh mbuo. Hnamv jienv nzuonx Taiv deic nor oix faaux jiex mbong, mingh njaaux Ging-Sou, mingh doqc Ging-Sou caux mbuo Iu-Mienh. Ngopv Ziouv oix dorh yie daaih guangc jienv naaiv Janx naaiv, Janx-Lomc naaiv. Nor ih hnoi mbuo daux gaux, liuz nyei doic yaac fih hnangv nyei, ninh maaih hnyouv oix cuotv norm guoqv mingh zunh kuv fienx. Zoux gau ninh zungv butv qiex nqemh ninh jiu-baang maiv fungx ninh mingh. Liuz ih zanc ninh daaih bieqc juangc jiu-baang caux yie. Naaiv yie gorngv mbuox ninh gorngv, Laengz zingh Ziouv, meih oix cuotv guoqv, yie yaac oix cuotv guoqv mingh zunh kuv fienx, mv baac Ziouv bun mbuo yiem naaiv. Nor ih zanc mbuo maaih qangx aqv, mbuo mv zuqc mingh, mv baac Ziouv Tin-Hungh dorh ziex fingx mienh nyei daaih yiem naaiv oix bun mbuo zunh kuv fienx bun ziex fingx nyei, mv zeiz nduqc fingx hnangv. Nor yie mbuo gaengh nyei a'hneiv laengz zingh Ziouv. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv maaih qangx duqv cuotv mingh ganh norm guoqv fai ganh norm laangz, mv baac bun mbuo jiez gorn zunh mbuo nyei kuv fienx bun mbuo biauv nyuoz mienh duqv muangx haiz orqc. Ziex dauh mbuo nyei biauv nyuoz mienh, ninh maaih deix naaic ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, mv baac ninh mbuo maiv maaih Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Mbuo jangx taux ga'hlen mienh orqc, daux gaux weic ninh mbuo, benx doic caux ninh mbuo gorngv Ziouv nyei waac bun ninh mbuo jiez gorn yiem naaic orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, meih mbuo maaih qangx gorngv Ziouv nyei waac, fai haaix dauh dongh wuov mienh muoz-doic orqc, meih mbuo haiz jienv naaiv gorngv maaih mienh muoz-doic daaih gorngv Ziouv nyei waac, tov bun meih mbuo koi hnyouv muangx ninh mbuo, maiv dungx gaengh butv qiex bun ninh mbuo gorngv meih mbuo guangc mienv, meih mbuo daaih sienx Ziouv, mbuo zinh ndaangc mbuo sienx mienv, mbuo horpc zuqc sienx mienv. Maiv dungx gaengh hnangv nor hnamv, mv baac koi deix hnyouv muangx Ziouv nyei jauv. Oix mbuox meih gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic meih. Ziouv hnamv haic dauh dauh lungh ndiev mienh naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh oix bun meih nyei lingh wuonh duqv njoux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx bun jiex oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex naaiv hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx mbuo mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv.